पूरा अभी आ गया। आपको पहले बताया था। 1200 भाई। क्या आएगी? ये नहीं है, ये नहीं है। उसके साथ पूरा ड्रेन करो भाई, पूरा छोड़ दो, बस पानी पूरा चला जाएगा। ये ब्लॉक से बना है। है आपकी जेई है तो ये तो। ये पूछिए भाई क्या? Ultimate purpose of drain, I understand कि आपके रोड टूट रहे, इसके लिए आपने ड्रेन बनाया है, बट इसका जब तक वो वाला कल्वर्ट वहाँ पे ब्लॉक हुआ, ये अर्बन ग्रिड। हाँ, ये अभी थोड़ा यहाँ पे एक ड्रेनेज का इशू था, तो ड्रेनेज को इशू को लेके आइए, तो ड्रेनेज के इशू को लेके कल पब्लिक से भी हमें शिकायत मिले थे और एमएलए साहब ने भी हमें कांटेक्ट किए थे कि क्या इशू है। तो इसी को लेके आज एक फील्ड विजिट किए थे। तो आज हमारे साथ एनएचआईडीसीएल के ऑफिशियल भी थे, आरडी, बीडीओ के ऑफिशियल्स भी थे। तो मैं और एमएलए साहब ने इंस्पेक्ट किया है। तो इसका अभी के लिए हाल निकला है। तो यहाँ पे जो आउटलेट है, आउटलेट को थोड़ा ठीक कराने के लिए भी एनएचआईडीसीएल राजी हुआ है। तो अभी के लिए इसका सोल्यूशन निकला है। कितना दिन टाइम चाहिए ये? नहीं, हाँ, वो आज ही से काम शुरू कर रहे हैं। कितना दिन में खत्म हो जाए, होता है ये? ये एनएचआईडीसीएल के ऑफिशियल बता सकते हैं कितने दिन में कंप्लीट करा रहे हैं। 4-5 दिन हो जाएगा। 4-5 दिन में कंप्लीट करा। ठीक है, ठीक। Thank you. Sir, ko je nongni office o je watwi phai je flood wngmani, tini bai prai 15-16 din rok kai tongo sir. Hinkhe norok office o je duty khaimani thanglai, bo thangpai laisu je khaimani, mane bomhai problem rok face khaikha je nong office to pura flood wngwi pura tini bai 15-16 din no twi raniya. Obono twi tamo sanai sir? Omo to jokhon amo hai wngkha, omo to man made disaster se do. Obo kuthuk jagani bagwi omo hai wngkha, drain o twi thanani bebostha wngya bagwi. Hinkhe logi logi no chwng jeta disaster cell SDF o janokha. Hinkhe logi logi ni borok bo bebostha nawi wani jeta laisu na bagwi temporary arrangement khai rikha. Hinkhe chwng chini ZDO Dholai no bo chwng already letter rijak, oro o soil filling khainani, ha lui sinani othoba concrete ni omo hai bridge system ba ala hai khe kaisa slam rina bagwi ta. Tei naturally ba normally kunu aswk problem tongya, jehetu chini alternative bebostha tongo. Ama thana phaina to chwng twi hinkhe to thang manglak khamu, kintu chini oro to kaisa bridge ahai wani khlai rikha. Tamoni bagwi aswk kotor to problem hinwi maya. Bwkha sir, tini to DM phaikha, tini DM phaikha, hinkhe oro 49 samno MLA phaikha, Shambhulal Chakma, hinkhe borok phaiyagwi tini visit khaimani yagulo borok tamo kok rikha? Abo to actually already no meeting rok wngjak, minutes rok horjak, mo kaisa porikolpona nahajak already. Bono kaham khlaiwi drainage system develop khainai kisu din ni moddhe no, hwnkhe mo twi jeta tabuk kwchajak abo rani thanai, solution wng thanai. Hwnkhe sir, tamni bagwi mane twi thana lama kwrwi wngkha na sir, obo mane tamni gaphlotini bagwi omo hai problem wngkha na sir? Main somosya to nwng nugwi tongo, Soilengtang khai kaisa kuthuk jaga, pukhur hai do, chardigi kuchuk. Hwnkhe atkasa mane twi phaikha hwnkhe jeta lama bo chuk thangkha, hwnkhe moto nwng chini office to kuthuk jaga o nukkhna. Lama bini se chuk thangkha hwnkhe biyang twi thangsinai ba. Hwnkhe mo abo hai se je abo kebono dus rimaya ta. Mo kuthuk jagani bagwi simo omo hai se. Hwnkhe sir, tini je DM phaimani yagulo bo je tabuk tamo kok rikha, mane oro mane ha lunai na mane twi thanani lama bebostha khai rwnai tamo? Already no ang bo minutes manjak chini oro bo, ang bo nukha je already porikolpona nahajak, abo drain kaham khe khlaijaknai. Tei hwnkhe tabuk DM sir phaikha, nwng sakha tabuk, erpore chini MLA sir bo naikha, he. Tei teibo druto wngnai, koyekdin ni bising wngkhanai omo hai. Sir, obo boi, mane boi IS obo sir? Chini mo wngkha khe IS Soilengta TTAADC. Sir, nini sinimung kisa di sir. Ang oro inspector of school, Soilengta TTAADC. Hambai sir.